I dey with Spotlight for side now. They fix solar light and CCTV camera. I always tell una say e dey almost impossible to just build house for Nigeria now, so you no put CCTV camera, especially when you dey abroad. You understand? So you go see how your house dey be, wetin dey happen. Solar street light for night, everywhere go just see bright. And e dey pain me say all of una na only solar street light and camera una dey give Spotlight. Spotlight na expert for solar energy. E dey fix panel. Inverter. Inverter battery. You wan fix kilowatt battery, you wan, Spotlight dey do solar energy, complete one. You wan do inverter or you wan do this thing, anything you wan do, even car tracking, even all those security door for hotel wey you use for house, electric fence. All of una na also camera and this one dey give am. No be work, abeg, una dey give am more job. As I dey pray for una, una see money build una house, dey do a lot of things. See this one now, see, this one double camera, abi? Spotlight, hear me? Double lens, abi? Yeah, this one na double lens. Why the lens, double lens come face side? Eh? No, one of the lens face this side. One of the this standby lens face. Okay, before we start, I greet my people. We talk about, I greet for Europe, I greet for America, I greet for Asia. We thank you watch my video. I dey with Spotlight for one location now. I come give una update for solar and solar energy and anything about solar light and CCTV camera. Abeg sit down. So like quick greet your people. People, una good morning, good afternoon, good evening, depending on the time wey una take dey watch this my video right now. But before I even say anything, I wan just first thank una for the job and everything wey una dey give me. Una do well. I really appreciate the patronage. Una do well, my people. Wa well say. Spotlight say una do well, because person wey dey appreciate. Camera follow me. He say he dey want more. He appreciate una for dey give am more job. So we dey one side like this now. So wetin we dey so, where we dey for? We dey Uwo. Uwo 1. Yes. Oh, Uwo 1, abi? Yeah, Uwo 1. So we come. Wetin you do for this compound? Make dem know. Wetin we just do for this compound right now na street light and the camera. Street light and camera. Yes. How many camera enter this compound? Two cameras. 100 by 100. 100 by 100. Two cameras. Two cameras. While the street light na six? The standard one. Okay, people dey say camera, I don't want to the facade of camera. Abeg, tell them the use of these cameras. Why they need to put camera for the house on this 21st century? Ah, first of all, considering the way the economy and everything just dey so, especially for, make I no mention their name, hunger dey everywhere. Hunger dey. So dem dey go, even vandalism don too much for I get lot of this Edo State right now. Now vandalize house. They just vandalize house, collect wire, everything. So with this CCTV now, E go help. You fit still monitor if anybody dey your house. Your house. And the good thing about this CCTV now na e get audio function. You fit talk with the CCTV. Okay. Like if person just dey your compound now, you fit easily just like, ah, who be that one wey if person wey come run, you hear say invisible person dey shout, e go run, e go run comot for the house. And another thing, we still dey put am for house from foundation. Oh, okay. Then you go use am take monitor your house, your workers. Use am take checkmate your engineers, everything, your workers, everything from square one to finishing. Okay. Fit use am take do. Okay, this solar light now. And if I ask that question, they say I dey ask the right question. We know the use of solar light. Say solar light na to brighten your compound. Yes. For night, your compound go bright, and na for security light. Yes. So everybody see say light dey compound, you no fit trespass. You understand? Because you no know wetin dey the compound. Anyway, we dey aid our security dogs, aid the police, they do their job. If you get CCTV camera now, you fit actually capture person. If person even see camera for house sef, go whisk. You see, ah, security dey this place o. Anyway, I don't want to talk too much. You need to travel, go work this period. Abi na only Benin you work? Dey travel, dey go everywhere o, everywhere. So according to wetin we dey talk right from day one, make the place just dey safe. We ready to go. Say apart from Boko Haram area, say anywhere he ready to go, una give am job. Say abeg, una give am job. And this light wey we use so, the light get two functions. We reach that area, we reach that area. So because now you say wan give us the update and wan know what you do for this place now. Say you ready to travel. So you see how many lights in this compound? Six lights. Six lights. Two single for back, two double for front. Okay. Two double for front. Yes. Okay, one see this side, this back here. Yeah, one dey back for the other angle. The four corner of the house now we just position the post. Okay. You say get what you want to talk about the light. Talk about the light. This light now, if you see this light now, if you see the line of the bulbs, dey different one kind. Okay, make I carry one of the carton take illustrate. Okay. Say, okay, una see am. The line of this light now even dey different. Show them. Show them. See am here. So why the light different from the one you fix there? Okay. You know say normal we dey always dey find the best material for our customers, 'cause the thing go even dey na bad thing to us. We go come dey hear say the light wey you bring up for us, e dey do this one, e dey do this one. So as dem dey shine their complaint, the same thing, 'cause if my customers dey complain, na my work I dey spoil. So the same thing I still dey shine around dey give who I dey buy from. So na dem come see, na e come recommend this type. So, I mean, 200 watts. No, this one na 2000 watts still. 2000 watts. 2000 watts. Okay, okay. They come bring this one come, and this one come still get that two functions of standby and sensor. Okay. Yeah. You get a remote. Pada induction, outdoor waterproofing, solar charging, energy conservation. Yes. And this energy conservation now I wan explain. So this energy conservation, so e be like, and I see the same thing as this radar. Get for the remote, something like radar dey. Okay, okay. 'Cause why this radar dey now, if you put am, if we put this light for radar for one of the function, if you put am for radar, na that time wey be say if you see somebody, e go bright. Oh, I understand. Yes, that function na radar, that's power saving and for security purpose. Like you know say person pass. If the light just bright now, you know say, ah, e be like e mean say something don happen for there. And the battery now, na just from 6 to 6, na the battery dey be. That means you no dey fail. No, you no dey fail. Why this other one of the radar induction wey be say, okay, this one na the radar induction, the standby, the automatic function. If anything wey make me put this light now for the automatic function, you see na auto. Auto, still dey the remote here. The light now, e see person o, e no see person, e go dey always bright. Always bright. Always bright. 'Cause some people even tell us say dem no like that one wey be say if you see person, dem just want to see everything you want. E go dim small, person come, e go bright. Yes, but this one, if you put am for auto, e just dey always bright. Dey go. But if you see person, no come dim, e no go. No, e no dim, e go just dey standby. You just see am once. So now you see the update, the information wey they give una, they explain everything. They explain everything for us. Make we decide the be. In case maybe you wan do your own, you go call am. You go call am, make e come install and ask questions. All these things dey online. You can actually Google these things, ask questions and check these things. You can actually take highest one, highest one, one high pass one this day, abi? Yes. You can actually go for the highest one or anything you want. Yeah, industrial. Industrial. That one dey bigger. You know me say as you do this one, that's what you must do. You fit go get duplex, hotel. Say, ah, this one no fit cover hotel. Filling station. Filling station. You go go for the higher one. Anyway, CCTV camera. How much for this one now? This light now na the normal price. Double and single. Double and single. The single still remains at 145. 145. Both the pole. 145. Both the pole. Everything. Okay. Both the pole. Okay. What of the double? The double na 260. Both the pole. Both the pole. But if person call you say maybe you wan do many, so you see like people for my, like my street now, one person na push solar light. Yes. The person you push solar for everywhere. Yes. Things dey happen. If I fit do one for, if I fit be big man tomorrow now, I come do one for my own street too. So person you call say, spotlight, I wan just put for my, all my street too. My street long. You go call you, maybe you wan do like those double like or single, like 30, but you see big price down small, abi? Yeah, well, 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 well. And another thing is, we still dey on the promo of, you know, we like promo for Market Blog. We like to dey use, dey give our customers promo just for them to dey happy anytime dem dey patronize us. The problem wey dey on ground na, if person wey, people dey buy this light well well, who buy this light reach 10, we go add one join am for am. You don't mean it. Yes, we just buy like 10. Yes, we go add one join am for am. That means that if person come say wan buy 30 for his street, you give am three. That's, yes, one one go dey follow each 10. Ah, wow, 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 wow. See update, update dey cry. I be the thing. Na oh, ni pesta za o la oh. Eja ti copy. So see update, see update. I want pesta za. So anyway, I don't want to talk too much. Muna cause spotlight make e go work for now. You understand? Give us update on the CCTV camera. Okay, the CCTV camera, that one still remains the same. Because, like, that CCTV now still remain the same. You know say our promo wey we do recently finish for January. So this one na just new month. So even when we come still negotiate and everything, even you get, because you get person wey just call me this morning before I come here. Because I say, you know why? Yes, say promo don finish. Say make we still continue the promo. Even if we no continue am for the other people, mo, he must need, because the time wey we take do promo, you know, patronize us. Now, so wetin we dey, we go continue with our 20% discount promo. Okay, okay, thank you, thank you. Sorry, 20,000 naira. 20,000 naira. Yes, not be 20%. 20,000. 20,000 naira discount. Now we buy fuel. Yes, boss. Anyway, say 20,000 for anything, for the camera, for the double lens. For the double lens. That's instead of 245, we'll give them for 225. 225. Yes. Abeg rush, rush. You don tell you say e dey. 20K, imagine. So if you want do three camera or two camera, you get abi 20K for each of the camera. If you wan do double lens, two, na 245 normally. So if you buy two, we dey remove 40,000. Good, and that one. Na one, 20,000. So give us the feature of that cameras. That cameras get many features. Like, first of all, if you see this customer, this house wey we dey now, the customer no even dey here with us. And as we dey do this video right now, if you see now the camera, especially that one for front just now, come dey move. When I come be dey check, e come dey move. Even the one wey be say, you don give person login now. Yes, even wey be say the one wey me take configure am, wey still take dey my phone. If you hear my phone, you can even say make I silent and message dey come as we dey move. The camera dey send activity, notification say something dey go on for your compound. And with this camera now, network no too dey strong. You fit easily just use am take communicate with person for your compound. And e dey clear and loud. You fit use am take just do everything, and na water resist, water no dey spoil am. Okay. Both the light too. Both the light, water no dey spoil them. Okay. And e no get light dey o, light no dey o. The camera dey come with their personal solar panel. Okay. So you no get whether light dey or light no dey, panel must dey wey dey charge am. And the camera get many, many other features like motion detection. Okay, your position, you put everything, and your position na the best position for this house. Yes, na the best position for this house. Person get capture every corner of the house. Yes, the four corner of the house now dey captured. Okay, my people, you don tell us the feature of this camera. Say the camera 20,000, 250 for double lens, and bonanza dey for that double lens o. You no give us a single lens o. Single lens na how much? Single lens na 170. 170. 170. Memory card 16 card, 16,000. Okay. Memory card 16,000. That is 180. 186. 186. You no give us bonanza for single lens o, na only double lens. That means now why I go for double lens now? I see the price. The double lens na just before I say all these things wey una dey buy for now dey cheap. So e dey more say everybody, even build house for your mama, for your papa, even tenant house, put am for your house. Yes, and all these lights, yes, everything dey come with warranty. Yes, put am for your house. If you use am say you no like am, call us, we go come change am for you. Warranty, how many years warranty? 1 year warranty. 1 year. Yes. The camera nko? The camera na still 1 year warranty. So if dem just use am say maybe na so this one we offer normal, na normal appliance. If anything fit happen, if you just do, we dey come change am. We no dey too dey talk about am. Can I show them this one first before we go to the front one? Ẹgúnmẹ́dẹ́ ò là ọ́, ní Pẹ́sítázà ò là ọ́. Ìṣàlì Poppy. See, I see one of the camera. Okay, no vex o. If this one dey pump water now, I no disturb am. No, no, no. That one dey another compound that side. You know say water dey full na. Yes, yes. Camera come, come. But e no go disturb am. No, no, no. If water full, even if e dey splash, if you see that the pole, we no carry am near the fence well well. Okay. Because we don already. Okay, we don cast am already. We don cast am, we don observe am. See the camera now. Camera, show the camera. Zoom the camera, make I see the camera. I hope breeze no go fall am o. No, no, no. That we don even cast am sef. As we just come here, the client wey get this house say e get cement. So as he give us cement, what we Yeah, open the zoom, open the zoom. Okay. So, say na so e be. We dey, what I do, we dey make sure say you dey see value of your money. Na that one me just dey o. I know say e no easy for people dey abroad, e no easy. You understand? So e good say make una see the value of una money. See the value of una money. Go check the one for outside, cameraman. Abeg, when I call a spotlight for solar energy, solar panel, e get the best price. You wan do 5 kVA battery, you wan do 10 kVA, you wan do kilowatt battery, you wan do Also, any lithium battery, we dey into lithium batteries. Follow me, cameraman. Even this compound na very soon we come put electric fence. Electric fence o. Yes, How much for 50 by 100 now for electric fence? 50 by 100, because the way we dey do our electric fence, we dey do am stainless. Because that stainless dey Yes, sir. more strong. Okay. So we dey do am with stainless pole and we dey go with solar. Okay, solar. Solar panel must, you go just dey shout you By your own. Yes. Okay. That one na 800,000. Okay. Okay. For 50 by 100. What about 100 by 100 like this one? 100 by 100 like this one, now with solar and everything, with stainless pole, eight lines. That's 950. Stainless pole, 950. Yes. Okay, what you know, na small difference now. 50 by 100, 800, 100 by 100. 100 by 100 o, 50 by 100 o, that machine, we go still buy that machine. Okay, okay. Yes, na be the. What be stainless inside again? You know say for electric fence, you get black poles. Okay, okay, okay. Yes, and stainless poles. That stainless pole is dey very strong. Okay, okay. That one dey very strong. So we prefer that one wey be say e no fit easily break. Nothing dey do am. Okay, I like this kind of compound. Camera dey capture everywhere. Yes, na this, you dey turn the camera this lens now. This, if you see this standby lens now, dey face this side instead of where dey face here. Why we carry this standby lens face that side now? Because that standby lens for that side, that one don already dey look gate. Okay. Yes, that's why we carry this one. Let me dey look the other side. So I no wan talk too much. Portlight don tell una everything we dey do. Card tracking o, card lock o, everything. Na how you build your house, make am put all those automatic card lock. Use card dey enter your house. You understand me so? Even entrance door, that smart lock. You understand? Smart lock. With your fingerprint and everything. You understand? Yeah, do am. Do everything. Do standard. You understand? I no wan talk too much. You go thank your people again. Tell us you ready to work. My people, una do well. I thank una the way una take dey give me work, and I still ready to work with una. 24/7, anytime, any day, anywhere. We dey go anywhere. We dey travel, dey go places. Because even because of una sef, I don even go places where I no fit even know because of the work una dey give me. So and I still ready to take know more places because of una work. Una do well, people, and I still ready. We go work. We go work. We ready to work anytime, any day. I emphasize on that anytime, any day. We ready to work. And una don already know the way Edo Market Block be. Your work and everything na with trust and guarantee. We no go dey, because we no wan dey fall our hand. We no dey fall our hand for here. So thank you, thank you for the patronage. We ready to still work with una. Una do well, my people. Thank you very much. All right, bye bye. See you again. All right, cut.